Bayapsong tini ang norok no kaisa movie explain klai phunuknai 2013 release wngmani The Mother's Milk movie. Ang norok ni takok Andrew Debbarma. O cinema o jeng nugui mannai kaisa university ni professor khoroksa bwrwi no kidnap khlainao. Phiaba tamni bagui abo hai wngkha. Abo kothumani bwskango sawi mannai hake ko kolok sayawi Hindi movie explain khlaisinai. Cinema chengrabo jeng khoroksa borok no nugo bo breakfast khlai chawi tongo bo o chamung chawi paikheno rumo thango tei jeng aro khoroksa bwrwi no nugo o borok bono chobui toniwo abni ulo bo a bwrwi no bakso bisingo dawi o room no sapsutra khlaio o bwrwi bo thwijakse o chlani mung wngkha Claude bo wngkha khoroksa university ni biology teacher Claude naisikma bini lecture ni slai university ni bwrwirok ni phaising mokol kayo tei abono university ni bwrwirok bo bujuwi manlayo abni ulo jeng nugui mano Claude jepro bini nogo tongo afro bo breastfeeding ni video rok simi nai tongo abni ulo scene change ngo tei jeng khoroksa bwrwi no nugo bo bini bwsano bini hanok kim ni thani yapharwi thangui payo Kim o chrai no nawi gana ni garden wo himui thango o garden wo Claude bo phayo bo address sungma haikhe Kim ni thani thango tei jora mansasak bo Kim no muktri bithiriwi aro ni tlangai thango tei Kim ni bibini o bwsa aro garden wo no saichung ngui tongo abni ulo Claude jepro Kim no bini nogo tubuo tei Kim ni mokol ni ri no khulogiriwo afro Kim sungo chrai boro wngkha hake Claude afro saimano o chrai Kim ni bwsaya hinui puilakhe Claude wansuko o chrai Kim ni bwsase hinui phiaba o kok saimanui bo belai kheno sak sak jolijago afro ke Claude Kim ni bagui chamung tubuna hinui aro ni thangui payo bo thangmani ulo Kim aro yokna ni bagui chaitogui naikha phiaba bono kwrak sortuk bai khawi tonijago teini phungo Claude Kim ni bagui chamung tubui aro o phayo afro Kim Claude no sungo ano tamni bagui oro tubukha hage Claude hai hinui kiphilmung rwo ang nono ani ma toy snamna nayo ang nini dut nungna ni bagui hinui phiaba Kim khoroksa bumase ngyakho abni bagui Claude Kim bai kisa koglam salaikha tei Kim aro no tongnani nangnai Kim teruk sawi mano bo o bwrwiya je bwrwi no puila aro tubujago tei jesuk bwrwi rok no Claude aro tubukha Claude o bwrwi rok no buthari paibaikha hake Kim o kokrok no saimanui belai kheno kirijago phiaba Claude Kim no saka angni ni mungsa bo hamya khlaiklak angno no salcha yakari rinai hinui Claude Kim no breakfast riwo chanani bagui phiaba Kim abono chaya aboni ulo Claude Kim ni yak bai bukhuk no khawi riwo tamni hingke tabuk je samung no Claude khlaina nayo Kim abono kisaphono chajakya Claude Kim no dewal lokhe sundar rwoi toniwo tei Kim ni dut no kahamke nayo phiaba Kim mungsa khlainani kwrwi Kim wngkha swimung no belai hamjago tei bo baithangni kothumayung no swiinani muchungjago afro Claude bono bwkang tei swikong riphaio bini swimung rok no switung hinui afro Kim no okok bo saka bini baini bwsa kaham kwrwngkhe no nogo sogika hinui tei okok no khnama ulo Kim kisa bwkha kwchangma mankha eba relax wngkha afro Claude Kim ni bagui kaisa special chamung rwo haipono Kim abono chaya abono nugui Claude teisa jolijago tei bo Kim no thuyamo khe khawi riphaifiro afro bo Kim ni bwskango podre pod chamung rok no chawi phunugo Kim salnei saltam romui mungsa bo chaya kho tei Claude no bini mokol bwskango chamani no nugui bo belai kheno okhuijago phiaba Claude bono a special chamung no simi chanani bagui rwo aboni ulo Claude bono sawo tumungno nung o chamung rok no chanani gosikhe angno no jesek phano chaiwi mano ulo Claude o chamung rok no Kim ni ganao saklai rwo afro ke Kim abono khosawi machao abono nugui Claude Kim ni bagui tei dalsa chamung yaphari rwo teini salo Claude nukha Kim swimung ni slai drawing khlainani tei bo hamjakkugo hake bo Kim no drawing paper pai riphaio phiaba Kim aro omo haisimi no suyo angno no butharnai Claude ulo bo kwbangma color bai rigui bo o swijakno sijakya khe toniwo Claude wngkha dut snamui nanani muchungjago aboni bagui no bo Sikli bwrwi no tubukha phiaba o bwrwi breast develop jefru phano khlai manya aboni bagui no Claude bono artificial babe breast develop khlainani chaitogo Claude Kim no bithi rok chariwo tei podre pod chamung rok bo chariwo
Kim klot no sunggo nini samung chaya hingke ano tamo khlainai. Klot chawo ang steroid baike nini hormone no develop khlainai. Phia asuk bai bo ungya hingke pregnancy se no khlainani nangnai. Kim bini drawing no omo haike simi no suyo. I will kill Klot. Haike no bo aroni kharnani phan phayo. Afro no Klot phaiye bini drawing check khlai phayo. Phia ba Kim kaisa salni mangpili haike abono rigei sijagya khlai rwo. Kim Klot no sawo obo kaisa salni mangpili. Tei obono nugei ang salno muitu khlaio. Tamni hinke kedekma sal ongoi thangka ang salni pohor nukya. Hake Klot o mangpili no dewal wo khasiwi rwo. Yang Kim aroni kharnani chaitogoi tongo tei bo exercise khlaiye sakno kwrak snamo. Kim no aro khawai tonimani jefuru Kim ni ri slainani apuru simino khulogoi rejago. Oko Kim khorogo muitu tonika. Aboni ulo Klot Kim no salni pohor phunuknani telango. Apuru bo Kim no sawo. Bo cherai puro bini bupha bini amano yakari kelangka. Aboni bagai bini ama kobor hai ongoi thango. Salja bini ama belai juak nongoi kefek a horo borok ni nogo hor khambo. Bo bini ama no muthangna bagai sosawo. Phiaba bini ama belai no kefek ongoi muktriyo gachajak aboni bagai basawi manliya. Klot thiliya phiaba bini ama ke hor khamboi no aro no thikya. O kok sabai Klot Kim ni thani kaisa injection tubuo. Tamni hingke o injection riwoi Kim no pregnant khlainani. Phiaba Kim Klot no mana khlaio. O dut nanani bagai tamni asek hamya samung khlainai. Phiaba Klot chawo. Nung ani kok khonaya hingke nono phanke romoi phano ang khlainai. Tamo ke Kim o kok kahamke no saimono Klot ni bokhorok kisa hamya tongo. Bo bini kok khonaya khebo bono phanke romnai. Haike no Klot Kim no o injection riwoi rikha. Abni ulo Klot juak nungoi Kim ni thani phayo. Tei bo Kim no belai bini feelings rok ni kok rok no sawi khnairwo. Bo imango se tongma hai tabukhe terek Kim no hamjakna chengkha. Haike no jora kolok malaikha. Tei achomsake Kim salsa Klot ni yakni ice cream tei achar chanani muchungjago. Abono nugoi Klot belaike no khushi jago. Klot market wo thangai ice cream tei achar ni logi wo makeup tei bini bagai dress bo pai bono riphayo. Haike Kim Klot no saka. O dress ketal ang afro no chumnai jefuru nung ano aina tu bui riphainai. Klot Kim ni bagai kwbangma chamung nungmung riphayo. Phiaba Klot saka. Ang nini bagai asuk khlai tongo. Phiaba nungle ano butharnani simu chungjago. Ang nini drawing ni message no poriwi naikha. Angle no hamjagui thangka. Phiaba nungle nogo kifilna simise wansugui tongo. Klot hai hini bo saka. Bo Kim no kidnap khlainani bo muchungya. Aboni ulo Klot imang hamya nugo. O imango bo bini amano breastfeeding ma khlaio. Tei o imango bini amani logi o Kim no bo nugo. Kim Klot no kiss rok khlaio. Abo hai imang rok nugui salcha hor kuthugo Klot bachawo. Bo Kim ni room bo thangai Kim no dewalo sendariwo. Tei bo Kim ni aro breastfeeding khlainani nayo. Phiaba Kim ni dut tabuk bo develop ungya-kho. Hake Klot jolijagoi bini buwa bai warei Kim ni dut kusubo. Tei Kim Dunok jagoi belaike no sajago. O sajakmani bagai Kim sotonoi chirigo. Ulo Klot sak chaya wansugo. Aboni ulni sino jeng Kim no achukjak nugo bini bridge wo bandage khawoi matoni wo. Aproke Kim belai kirijagoi tongo. Klot jefuru phano phaiye bono buthari mano. Abni ulo salsa Klot bini bayap David bai match nainani town wo phataro thangnani nayo. Hake Kim Klot thangna sikang muihan bekreng chanani hinui sano. Aproke Klot dinner ni logi wo muihan riphayo. Hake Kim o muihan ni bekreng no sokogoi na wo bo abono kaisa ostro haike nakha. Abni ulo Klot Kim ni thani phaike Kim o mani bai Klot ni totra wo suri rwo. Hake Klot nok ganti phasing dukhu mani thango tei bandage khawoi na wo. Afuru bo bebak muitu manjago. Bo Kim ni bagai tamo khlaya tongkha. Hake bo jolijagoi Kim no butharnani chaku nakha. Yang aro David bo sok phayo Klot no ringgoi. Phiaba Klot bisingo no thui thangka tamni hingke bo chaku bai sak no totra surei thikya. Tei Kim simise aro thong basajak. O movie ni last scene jeng nugo Kim bini nogo bini bai baikhe tongo. Phiaba bo agine hai khushi korikha. Tei o movie aro no pai thango. Bayap song obono ungkha
The Mother's Milk ni kothoma. O movie o athang borok ni tongmung no phunukjago. Oro o chung nugo Claude khoroksa University ni professor eba biology teacher tei phano. Bini samung rok bebak no wansukma kwrwi. Abo haino je borok wansukma kwrwi samung khlainai paithago sak no deramungo klainai. Hake bayap song norok tini o story no bahai ingjakha eba o movie explain no bahai nangjakha norok comment khlai sadi tei chajagui tongkha ke norok like khlai di tei share khlai di je katal fainai rok ani channel no subscribe khlaina di bwskango ang norok ni bagui tebo kaham video tubunani chai toknai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.